lo semen pozitivite. Avek LDS, Sesel i lo semen progre. Avek LDS, lo semen pozitivite. Avek LDS, Sesel i lo bon semen. Avek LDS, lo semen pozitivite. Ser, frer Seselwa, LDS i swet zot tou labyenveni pour ekout nou progranm politik pour sa mwan Avril. Dan mon kapasite konman Sekreter Zeneral parti, i fer mwan gran plezir pour pran laparol e sa voyaz koz pli spesifikman avek lazenes Seselwa. LDS i en parti ki zenn e ki annan lentere lazenes a ker. Akoz nou konnen ki se zot ki pou pran larelev ler bann ki pli aze i pran zot retret. Avek zot, bann zenn Seselwa, nou pe prepar lavenir nou pei e nou anvi fer sa travay avek zot akoz nou krwar dan zot. E nou pou kontinyen envestir dan zot, dan zot ledikasyon e dan zot lavenir. Konmdir Georges dan son sanson, laprev i la. Avek zot, bann zenn Seselwa, nou pe prepar lavenir nou pei e nou anvi fer sa travay avek zot akoz nou krwar dan zot e nou pou kontinyen envestir dan zot, dan zot ledikasyon e dan zot lavenir. Konmdir Msye Georges Payet dan son sanson, laprev i la. Avek devlopman dan lekonomi e prenan kont ki dernyen fwa ki'n annan en revizyon dan saler minimum ti an Zanvye 2020, Gouvernman in war li neseser pour revwar saler minimum. Baze lo bon pratik, en revizyon tou le 5 an i neseser pour fer sir ki saler i ganny aziste pour reflekte lenflasyon. En legzersis in ganny fer pour revwar saler minimum e nou pe propoz en logmantasyon 7% konm swivan. Sorti 38 roupi 27 sou pour vin 40 roupi 95 sou par erdtan pour travayer ki ganny anploye. Sa i vedir en travayer ki baze 40 erdtan par semenn, saler minimum pou ogmant sorti 6,633 roupi 47 sou pour vin 7,098 roupi par mwan. To lapey pour bann travayer ki pa anploye a plen tan, casual, pou ogmante sorti 44 roupi 10 sou pour vin 47 roupi 19 sou par erdtan. E nou lentansyon se ki okenn logmantasyon ava pran lefe ver Avril 2025. Allowance etidyan dan bann pos segonder pou ogmante konm swivan, ki garanti en minimum logmantasyon 10%. Etidyan ki sorti dan segonder pou antre dan en progranm pos segonder, allowance pour premye lannen pou sorti 850 roupi pou mont 1,000 roupi allowance. Lannen pou sorti 950 roupi pou mont 1,100 roupi, e pour trwazyenm lannen pou sorti 1,050 roupi pou mont 1,200 roupi. Etidyan ki lo bann progranm apprenticeship, zot allowance pou konm swivan. I pou sorti 1,400 roupi pou vin 1,550 roupi pour etidyan premye lannen, e i pou sorti 1,600 roupi pou mont 1,800 roupi pour etidyan dezyenm lannen. Etidyan ki pe swiv letid pour en diplonm dan ledikasyon primer, pour premye lannen pou sorti 1,500 roupi pou mont 1,700 roupi. Allowance pour dezyenm lannen pou sorti 2,000 roupi pou mont 2,200 roupi. E pour trwazyenm lannen pou sorti 2,500 pou mont 2,700 roupi. Etidyan ki pe swiv letid pour diplonm dan ledikasyon segonder, pour premye lannen, zot allowance pou sorti 2,000 roupi pou mont 2,200 roupi, e allowance pour dezyenm lannen pou sorti 2,500 roupi pou mont 2,700 roupi. Etidyan ki pe swiv kour ADHM kot Lakademi Tourizm, zot allowance pou sorti 3,000 roupi e vin 3,200 roupi. Revi spesyal in ganny fer pour mature student. Nou konstate ki bokou etidyan anba sa kategori, zot deza annan en fanmir e ki zot depans i bokou plis ki en etidyan normal. Ozordi, allowance pour bann mature student i 1,800 roupi dan tou sant profesyonnel, a leksepsyon Lenstiti bann Ansenyan ki 6,000 roupi si ou ti dan en lanplwa, e 3000 roupi si ou pa ti dan en lanplwa. Apartir Avril 2025, allowance mature student dan tou sant profesyonnel pou mont 6250 roupi. E pour bann etidyan kot lenstiti, bann ansenyan, i pou mont 7343 roupi. Pour bann ki pa ti pe anploye avan kalifye pour antre dan en sant profesyonnel, zot resevwar 50 poursan sa allowance. Tou bann ki ti dan sekter piblik e zot anplwayer ki anvoy zot etidye a plen tan dan sant profesyonnel pou resevwar zot saler anliny avek PSO. Benefis retret, si ou kalifye pour Fon Pansyon avek en benefis plis ki 3250 roupi, ou benefis retret pou sorti 5750 roupi e mont 6150 roupi. Si ou pa kalifye Fon Pansyon, ou benefis retret pou sorti 5550 e mont 6650. Par kont, tou benefisyer ki ti ganny Sekirite Sosyal avan kreasyon Fon Pansyon, ki ozordi zot benefis retret i 6250 roupi, zot benefis pou vin 7150 roupi. Benefis envalidite, si ou kalifye pour Fon Pansyon, ou benefis pou sorti 5750 roupi e mont 6150 roupi. Si ou pa kalifye pour en benefis envalidite avek Fon Pansyon, ou benefis pou sorti 5750 roupi e mont 6650 roupi. Benefis dezabilite pou ogmante sorti 5750 e vin 6650. Pour travayer sekter piblik, an Avril 2023, gouvernman ti donn en ogmantasyon saler kot zot ti garanti en minimum 1000 roupi par travayer. Pour lannen 2025, gouvernman pe propoz en ogmantasyon 7 poursan lo saler de baz par mwan pour tou travayer sekter piblik ki ganny par anba 21 368 roupi. Tou travayer ki ganny plis ki 21 368 roupi, zot pou resevwar en logmantasyon 1500 roupi. Sa ogmantasyon i garanti en minimum 500 roupi pour tou travayer ki travay a plen tan. Sa ogmantasyon 7 poursan i osi aplik pour bann home carer. Ogmantasyon dan saler servis piblik pou pran lefe le 1 Avril 2025 e pou kout 115 milyon roupi, ki reprezant 0.3 poursan GDP. I bon note osi, sa logmantasyon i dezyenm dan lespas zis 2 an ki nou gouvernman pe donn travayer sekter piblik. Nou devret osi note ki i premye fwa ki gouvernman in donn en logmantasyon saler de fwa dan en pti dele letan. Ser zenn Seselwa, sa lannen i enn ki pe vin avek bokou defi, me osi bokou loportinite pour lazenes eksprim zot talan dan lazwa, dan lape e dan linite nasyonal. Semenn prosenn, Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer pou demare isi Sesel, e sa i fer premye pei Lafrik ki'n aksepte pour relev sa defi ekstraordiner e organiz sa gran konpetisyon enternasyonal. Sa pou en gran lokazyon pour Seselwa vin ansanm anba en sel paviyon e siport nou lekip nasyonal. Alors, nou envit tou Seselwa pour desann e vin fer tande zot lavwa. Pa bliy sa parol ki Sesel i pour tou son zanfan, e alors annou fer sir ki Sesel i ganny tou son zanfan, akoz nou bezwen tou nou zanfan pour siport nou. Pli tar dan lannen, nou pou osi annan CJSOI, en lot selebrasyon lazenes dan tou son diversite e dan tou son splander. Lazenes Seselwa pou montre bann pei vwazen ki nou annan talan dan tou domenn. Ankor enn fwa, nou gouvernman pe montre konfyans e loportinite pour nou bann zenn artis e sportif Seselwa. Anfen, an Septanm, nou pou annan eleksyon. E la, lazenes Seselwa pou desid lavenir nou zoli pei. Mon mesaz pour zot i doub. Al vote. E dezyenmman, fer sir ki zot vot byen. Wi, si zot le pran par dan lavenir Sesel, fodre ki zot, bann first time voters, zot fer premye pa e al anrezistre. Si zot pa anrezistre, napa fason pour vote. Dezyenm, fer sir ki zot vot byen. Swazir sa parti ki onnet, travayan e ki met lazenes an premye. E sa se pa lot ki LDS. Alors, nou pou dir byen for, no turning back, kit LDS e Prezidan Ramkalawan lanmenm. Mersi e bonswar. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite.